Djihad Darwish, ur c'honter eus Bro-Liban hag a zo e chom e Bro-Frañs abaoe 40 vloaz bennak peogwir e oa brezel dezhañ 'doa ranket chañch bro. Ha bremañ a-raok 'oa kazetenner dezhañ ha bremañ e vez 'giz kontañ. Hon devezhour a oa e tont d'ar gêr goude e labour. Labourat start 'noa graet war ar maez, penn-da-benn an devezh. Tomm 'oa bet an amzer, poucher a oa, labourat stern 'noa graet hag evel-just 'oa ket mui gwall net e zilhad warnañ. Nag e vizaj 'vez. Met goût a rit mat, an hini 'vez da vat e labourat. Chom ket da sell a-dost pe vez louzet e zilhad gantañ pe vez ket. Mod-all ne reer tamm labour vat bet pe'a. Ha setu an den tapout e sac'h ha mont gant an hent da vont d'ar gêr. E kêr e oa e chom hag 'benn ma oa degouezhet e kêr ah 'noa klevet muzik e tont deus hon ti. Ur friko-eured 'oa 'ba 'n hent ha dern er Vro-Liban 'benn 'vez ur friko-eured 'vez pedet tout an dud da gemer perzh. Setu an den da lâret outañ yen am eus ket debret kalz hiziv, seiet em eus. Setu moaien 'vo din torriñ ma naon ma seiet amañ 'barzh din digout 'ba'r gêr. Setu an den da vont en ti. 'Vo ket kalz pelloc'h 'vit toull an dour ma voe stlapet e-maez an taol botez dezhañ en e benn a-dreñv. Kerzh kuit hein! Den lous, amañ ne zegemer ket traoù vil 'giz-tout. Ha setu ar paourkaezh den tapout e sac'h adarre ha mont gant c'hoazh mezekaet hag da vont betek e di 'n ur zebriñ soñjoù. Degouezhet war gêr, setu eñ ober hor gwalc'h divek, kribat e vlev, lakaat e zilhad sul ha mont en-dro betek an ti a oa ar friko 'ba 'n Ha pala neñv oa bet degemeret mat 'at. Groet a bep seurt sistr dezhañ, lakaet aze d'ar taol, hag e voe bet digaset pladadoù lipous da zebriñ, be voe gwestell, be voe kig, a bep seurt traoù 'voe. Hag ur saoz 'voe ivez, ha setu an den oa vont lakaat da zebriñ, pa vez kemer kig e zorn, ha dezhañ da lakaat kig 'ba e chakotoù. Goude-se e tap Olo diwar ur volennad saoz hag eñ da lakaat saoz d'ar chupenn d'ar rivragoù. Betek ma lâr an den 'oa azeet en e gichen met 'teus ket mezh dont d'ober ar pemoc'h amañ da geñver ar friko-eured. Mezh me ha tamm bec'had n'eo ket me an hini zo bet pedet ma dilhad eo. Ha setu an den kuit. 'Oa ket chomet da ruzañ e votoù en ti-se, me 'lâr deoc'h. Setu.